chadza ndiyani choti udzafunsa abambo ako? Ndinafunsidwa. Nthawi yomweyo ndinaganiza za ulendo wawo. Ndinakumbuka kuti mbuyo mu tsiku lina anandiwuza kuti ndikakumane ndi akulu ena anzawo. Dzina la ubambo ng'anima pa nkhani ya mbewu ya matimati, koma tsoka ilo ndidayiwala kupitako. Iwe ndiopusa ndi zovala zomwe. Anakalipa Atate ukumaso awo akufuna kutuluka mchimake ngati amawavinitsa chopa nthungo ili m'manja. Ndinadabwa. Nkhani yake yomwe yamatimati, Atate pepani ndikudziwa mwayipidwa chifukwa cha zomwe bwenzi wanga wachita. Ndinatero ndi mantha. Ngati bwenzi lanu safuna kudya ndiye kuti anthu onse agone manja ali pamimba chifukwa cha munthu mmodzi? Anafunsa chemwe ali polowelera nkhani. Kodi iye wapambana bwanji? Simudziwa kuti mtsikana wanuyu ndi chiswe? Chiti thapa m'mudzi pano. Inde, ngati akuchita zimenezi pa chibwenzi nanga akadzalowerapo pano ndiye bwanji? Nthawi yomweyo ndinayang'ana mbuyo mwanga ndinaona kuti chemwaliwa adayima pafupi nane. Amawayang'ana Atate muwapatsa ukali monga momwe zikhalira ukafuna kuti anthu amenyane. Ndinene mwachamuna apa ndi pamene panautsa mantha anga onse chifukwa Dorothy adazunza bambo laputule ndi anzawo aphakadeya. Awa ndi anthu amene anabwereka Atate ndalama za ulimi wawo, ndalama zomwe zidatipulumutsa ku mphawi uja. Akanati asakhala anthu awiriwa sikadamwalira. Zimveka watani chilipo udalira zomwe uyirazi ndi zabwino kupeza eti. Kodi sukudziwa kuti kulikonse ngakhale kumangalande munthu sachepa ndi ofesi yake? Iwe dzulo unali kuti iwe okhala mtsikana bwanji sunabwere udzaphika nsima kuti tipeze pali moyo? Atate adawaponyera chemwali mafunsowa. Kutera kuti Atate wathuya amawayang'ana chemwali muwakwedza nkuwatsitsa ngati amayang'ana namwali yemwe sanayende bwino, ngati namwali yemwe wagwidwa akulowetsa mnyamata mnyumba podzera pazenera. Chemwali akanadziwa kuti ndimadziwa zinthu zoti ndikanawawululira Atatewa pamenepa akadanong'oneza bondo sakadatero. Mayi pochoka anandiwuza kuti anthu ena adayata wanong'oneza nawo mayi poti sadadziwa adathamangira ku sukulu kudalibe poti anali kwa bwenzi lawo ndipo kuti anali ndi pakati mayiwa amawafunafuna chemwaliwa. Koma Atatewa ndinawabisira ndimaopa kuti achita ngozi. Atate anamuyang'ana zimveka. Nena mfiro wakutumayo ndiwakuti ufuna kuti tetsere ngati mayi sanafune kuipota nsima kuti adye panali chifukwa chomukakamizira. Ndipo sukulu unatsekera liti? Siwanapite masabata awiri ndi kamwana kake unali kuti? Adafunsa Atate mwaukali tsopano. Chemwali sanayankhe. Namwali ofika kuchi namwali anzake atamva kale mwambo ofunika nkanene chiyani. Mwana wamkazi anatutumuka. Zinali ngati zanda kukwidwa ndi ochemerera ake omwe. Ndipo anathawapo. Pokujombesa ninu ndi alendo anu anasonyeza kusandikonda. Ndinatero. Mantha adasana ndichoke poti mpweya unali kurali ndinasowa chochita ngati munthu yemwe wabulikiridwa ndi mbewa zambiri nthawi imodzi. Toni undinenetsa pambali ufatse. Wayesa ndingamve zimenezo? Anandifunsa Atate. Ndifatse? Ndinafunsa. Anandiyang'ana kumaso anati, ndati usafulumize kumeza. Kodi umadziwa kuti nkhwiru ili mkamwa osati m'mimba? Ndinayang'ana modabwa ngati muja achitira munthu akamayang'ana chinthu chachilendo chodabwitsa. Atate, nkhwiru? Ndinafunsa. Ndiye muri ili mkamwa osati m'mimba ukudabwa? Kusukulu kwako kulibe zimenezi? Nawe iwe okhala mwana wamamuna sungadziwe? Ndimadziwa koma pali zina zomwe diso silimatha kutola. Ukakhala wina ungoti phe. Kodi nsima usanayiphike ungayidye? Ayi, koma ndimafuna kuzidziwa ndisanakumane nazo. Kani chibwenzi umangomveti? Ufuna anthu akutoleti? Si zimenezo. Kodi mayi anakuza kuti sakukonda? Kunena zona zomwe wachita nzangani zochititsa manyazi. Kwa ndani? Nanga anthu onera aziti chiyani? Sazingoti Toni wanu sakondedwa kuti amangokakamira mtsikana uja? Ndakumva udyo. Wati ukakamira? Anthu azingoti Toni wakwatiwa. Koma iwe ukufuna namwali oyankhula ngati amene akhale oyipa? Atate si zimenezo ndiye umveretsa ine. Uyendere samu yophatikiza osati yochotsera. Kodi ufuna kuti uziyendera zonena za anthu? Ayi koma chani? Ngati pali wina ali ndi mwayi munthu wake ndi iwe. Atate ineyo? Iwe wekha sungaone kuti namwali amakukonda oposa wina aliyense kuposanso chinthu china chilichonse pa dziko lapansi? Atate amanena izi nkhope yawo ikuwala ndi chimwemwe ngati akunyadira mkwati ndi mkwatibwi pa tsiku la chikwati chawo. Koma ine mawu awo anandidabwitsa. Apa tsopano ndidaona kuti ndi bwino kuchita cholakwa kuti Atate andiuze zona zenizeni. Nanga ukatusa lakwe anzako akuza zokhonza. Malo mowafunsa Atate ndi mawu ndidawayang'ana kuti andiuze chomwe ankatanthauza maka chifukwa chomwe chidawapangitsa Atatewa kuti anene kuti Dorothy amandikonda. Pobwenzi Atate anandiyang'ana ndi nkhope ya mwamuna saudziwa. Kenaka adati, Toni, nkhope yawo ikusonyeza kudabwa. Iweyo tsiku lija ukuyenda ndi mayi pa msewu sunamve anthu akunenani kuti ali ndi chikondi chawoto? Adanena.
nanga wachita kukhala mwana kuti zizindikiro zake sikuziona. Koma nawe bwanji inetu ndimati Tony bwanji makani ngati mavunkhomola. Hey, munthu wophunzira amene utichititse manyazi apa? Atate chikondi chilibe m'bale. Munthu wophunzira amene chimampusitsa ngati mulamba waugwira mu mchira uli m'madzi. Ndiye kufuna ndiphe ulendo wanga kuti ndikhalire zimenezi? Apa padanenedwa zambiri. Zinanso ndangozibisa mukafuna mukadzimve uchinamwali. Atate ndidawayang'ananso. Ndidati ndimati iwe Tony usandibere nthawi. Zizindikiro za chikondi cha namwali wako kwa iwe uzadzidziwa chibwenzi chanu chikadzatha.